ʻofa, ʻa e finemui haʻu ke taʻeva, he ko e loto ni ko heva. Folau ni kuo tau muʻa valea, ko e ʻikai ha ʻutu ʻe hakea. ʻIse ʻisa he, ʻe ngalo nai ʻafē, matangi ʻa e ʻofa ni ki ho loto fale. Ka neongo ai ha meʻa ke fēfē, te u fua kolosi ke aʻu ki he mate. Angiangi Tonga he matangi, ʻofa lala he vai ko Latai. ʻAvea ai hoku ʻatamai, ʻo feʻao mo e ngalu ʻene fasi. Nofo ʻa Sifanga ko fēfē, mo e kāpeti maile. Kau foki au he kuo tehe, toʻo ʻa e loto ni pea u vale. ʻIse ʻisa he, ʻe ngalo nai ʻafē, matangi ʻa e ʻofa ni ki ho loto fale. Ka neongo ai ha meʻa ke fēfē, te u fua kolosi ke aʻu ki he mate. Holo leva ʻa e laʻā, tau ʻeva he ʻoneʻone loa. Hifo ai ki he fakaʻaunga, toli ai hono sialeta fā. ʻA e finemui haʻu ke taʻeva, he ko e loto ni ko heva. Folau ni kuo tau muʻa valea, ko e ʻikai ha ʻutu ʻe hakea. ʻIse ʻisa he, ʻe ngalo nai ʻafē, matangi ʻa e ʻofa ni ki ho loto fale. Ka neongo ai ha meʻa ke fēfē, te u fua kolosi ke aʻu ki he mate. Mālō mo lelei ki he hoʻatā ni, ʻe kāinga fanongo. ʻOku ou kole foki ke u fakatapu atu kia houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Kole ke u fakatapu atu ki he haʻa taki fonua mo haʻa taki lotu. Kae pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē kāinga Tonga ʻoku lava ke aʻu atu ki ai ʻa e polokalama ko ia ʻo e hoʻatā ni. Ko e polokalama Tufunga Fonua ʻa Loʻau eni, fika 28, ʻa ia ʻoku ʻoatu ʻi he ʻaho Mōnite kotoa pē, hoʻatā Mōnite kotoa pē pea mei heni. ʻIa ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa kimoutolu ki ʻapi na. Fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu kiate kimoutolu ʻa e polokalama ni, kapau ʻoku ʻi ai ha palopalema fakatekinikale pea mou toki kātaki ʻo fakaongo mai pē, ke lava ke fai hano fakatonutonu. Share atu ʻetau polokalama ki he ngaahi kulupu, pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku taau ke share atu ki ai e polokalama ko eni. ʻOku fakafiefia foki ʻa e hoʻatā ni, ʻa e malava ke u ʻi heni, pea mo Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani, ke fakahoko atu ʻa e polokalama ko eni Tufunga Fonua ʻa Loʻau fika 28, ʻa ia ko e polokalama ia ʻoku ma kei hoko atu pē foki ʻi heʻetau konisitūtone, ʻa ia ko e talanoa ʻoku ma foki ki Tonga hoko atu heʻetau konisitūtone, ka fakatauange pē ʻoku lelei ʻa e meʻa kotoa pē, pea mei ʻapi na. ʻE Siua, mālō ʻetau maʻu ʻa e hoʻatā ni. Tonga, mālō ʻetau maʻu ʻa e hoʻatā ni, pea ʻoku fakafiefia kotoa maʻu pē, ʻisa, fakafiefia maʻu pē kiate au ʻa e faingamālie ko eni, pea ʻoku tau fakafetaʻi pē he meʻa kotoa, tauhi ʻofa ʻa e Tamai Fakalangi ʻoku fai kiate kitautolu, pea ʻoku ou fakamalumalu atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, lotu mo e ako kae ʻatā ke hoko atu ʻa ʻeta polokalama. Ko ia. ʻI he uike kuo ʻosi foki naʻa ta meimei talanoa holo pē ki he fanga kiʻi issue kehe, pea ta foki mai ki heʻeta kaveinga, ʻeta talanoa ko eni ki he konisitūtone, hoko atu ʻeta talanoa ki he konisitūtone. Ka ʻoku ou tui ʻi he uike ni ʻoku ou fakaʻamu pē, Palōfesa, ke ta hoko atu pē muʻa ai ʻi he talanoa ko ē naʻa ta fakahoko ʻi he uike kuo ʻosi, ʻo fekauʻaki pea mo e konisitūtone heʻene tuʻu ko ia ʻa Tonga. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha ngaahi fehuʻi fēfē naʻa ku maʻu, fekauʻaki mo e polokalama ko ia ʻi he uike kuo ʻosi. Ka ʻoku ou kole ke ta hoko atu pē, ka toki ʻi ai pē ha fanga kiʻi fehuʻi te u toki ʻoatu pē lolotonga ʻeta polokalama. Mālō ʻaupito Tonga, ko e uike kuo ʻosi naʻa ku hanga ʻo ʻomai ʻa e ngaahi fakakaukau fakaʻosi ʻa e kau filōsefa mo e kau ako ke ne huluʻi ʻetau ʻalu ki Tonga pea ʻe te u kei toʻo mai pē ka ʻoku ou fakaʻamu ha niʻihi ʻa kinautolu ʻi he fai atu ʻa ʻeta talanoa ko eni. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke ʻOku ou fakaʻamu ke nofo ʻa e fakamamafa ʻi he, nofo fakamamafa Tonga ʻi he ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi Tonga. ʻI he laulau senituli, pea hoko mai ʻi heʻene ofi mai ki he fai ʻa e tau fakalotofonua lahi ʻo aʻu mai ki he tupu hake ʻa e tau faʻahau, pea mo hono faʻu ʻo e konisitūtone mo e lao. Ē? Naʻa ku hanga ʻo toʻo mai ʻa Thomas Hobbes, ko John Locke, kau filōsefa ko ia, ko Niccolò Machiavelli, ko Rousseau, pea mo hai fua. ʻI he uike kuo ʻosi ʻo toe huluʻi mai ʻaki e hala fononga ko eni, ke toe maama ange pē ʻa e meʻa ko eni ʻoku ʻamanaki ke u talanoa ki ai. Pea ko ʻeku feinga pē Tonga ke mahino ki he houʻeiki mo hotau kāinga ʻoku meʻa mai. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ou talanoa ki ai, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ou feinga ke talanoa ki ai, ko e ngaahi meʻa pē ia naʻe ʻosi fai hono talanoaʻi he malaʻe ako, ʻe he kau filōsefa pea talanoaʻi he hisitōlia, ka ʻoku ou hanga ʻo ʻomai ʻo haʻihaʻi mai ki he meʻa ko eni ʻoku fai ki ai ʻa ʻeta tokanga ki Tonga. Ko e ʻuhinga pē ke ne hanga ʻo fakamaamaʻi mo fakamahino ʻoku ʻikai ko au ʻoku ou toki talanoa ki he ʻū meʻa ko ia. Ē? Ka ko ʻene ngali foʻou pē ko ʻeku hanga ʻo toʻo mai kinautolu, ke nau tokoni mai ki hono huluʻi ʻa e ʻū meʻa ko ē ʻoku ou feinga ke fakamatalaʻi. ʻI he uike kuo ʻosi naʻa ku toʻo mai fakakaukau mahuʻinga ʻa Niccolò Machiavelli, ʻa e filōsefa Florence ko ia pē mei ʻĪtali he senituli 16, 15, 16, ʻa ia, naʻe ʻi ai e ngaahi fakakaukau naʻa ku toʻo mai. Pea ko e fakakaukau ʻe taha ʻoku ou fakaʻamu ke u ʻuluaki talanoa ki ai, ko ʻene pehē, ko e fokotuʻu puleʻanga kotoa pē. Pe ko e langa ha faʻahinga sōsaieti foʻou. Pe ko e fokotuʻu ha faʻahinga puleʻanga foʻou, pe ko ha faʻahinga empire foʻou. Kuo pau ke fai pē ʻi he kalusefai. Ē? Pea mo e lingi toto ia ko e meʻa ia mahino ʻaupito ki hono faʻu e ngaahi meʻa ko eni ka ko e foʻi lea ʻoku ou fie talanoa ki ai. Ko e lea ko e kalusefai, he ko e meʻa ia ko ē naʻe hoko ʻi Tonga. Ē? Tukuange atu e ngaahi tala mo e ngaahi hisitōlia kehe, ka tau haʻu ki Tonga, pea te tau fehuʻi leva pe naʻe hoko ai ʻa e ʻū meʻa ko ē, ʻa ia ko ē naʻa ku talanoa mai ai ʻo fou mai ai he ngaahi fonua ko ē. ʻO makatuʻunga ʻi hano fanauʻi mai ʻa e fānau tama ko e konisitūtone mo e lao. Pea ʻoku ou fie talanoa ki he fakakaukau ʻo e kalusefai. Pe ko e fai feilaulau. ʻA ia ko e foʻi fakakaukau ko ia ʻoku lahi e talanoa ia ki ai ʻo malaʻe ako ka ʻoku ou fie toʻo mai pē ʻa Niccolò Machiavelli. Ke u sio ange ke tau vakai ange ki Tonga, ʻi heʻene fononga mai ki he fokotuʻu e konisitūtone mo e lao. ʻA ia ko e konga ʻuluaki he ʻoku hoko atu ko eni ki Tonga. Te u talanoa ke u ʻomi ha ngaahi kalusefai lalahi naʻe fai Pea ne taki mai ai ʻetau tokanga ki he foʻi ngāngāʻehu lahi ko ē ʻo ʻalu ki heʻetau fakalotofonua pea mo e liukava. Ē? Te u toʻo mai pē, heʻikai ke u toʻo mai ai ngaahi kalusefai lalahi naʻe fai ʻi hotau hisitōlia, ka te u ʻomi e ngaahi foʻi fai feilaulau, pe ko e ngaahi kalusefai lalahi naʻe mapuna hake ai ʻa e faʻunga, pe ko e founga pule, faʻunga ʻo ʻetau founga pule, pe ko e faʻunga ʻo ʻetau sōsaieti. Te u ʻuluaki toʻo pē ē, kātaki ē Tonga. Te u ʻuluaki toʻo, te u toʻo mai foʻi fakatātā ʻe tolu ʻo fā ʻaki e foʻi fakavaʻe ko ē ki he hopo mai ʻa Tāufaʻāhau. Ko e ʻuluaki, ko e talanoa ki he fai feilaulau naʻe fai ʻe he kau Maui. ʻA ia ko e tala ko ē ʻo Tonga naʻe pehē, naʻe puleʻi ʻe he kau Tangaloa ʻa Tonga pea mo e ngaahi ʻotu motu ko ē naʻe ʻi he malumalu ʻo e kakai Tonga he ʻaho ko ia. Pea naʻe puleʻi kinautolu ʻe he kau Tangaloa. Pea naʻe pehē, ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi fananga ki ai ka te u feinga pē ke fakanounou. Pea naʻe pehē naʻe ʻalu ki he ngaahi tuʻunga naʻe nofo pōpula e kakai, pea ko e ngaahi fananga ʻoku ne hanga ʻo fakafōtunga mai ʻa e foʻi nofo pōpula ko e fananga ki he, pehē naʻe ʻalu pē taimi ia, kuo ʻalu hifo ʻa langi ia, ke ne hanga ʻe ia ʻo kukuʻi, pe moloki e kakai ʻi he vā ʻo langi, ʻalu ia ke ne, ʻalu ia ke ofi ia ki he fonua, ki he kelekele. Pea ʻikai ke toe lava e faʻahinga e tangata ʻalu hangatonu ka nau ʻalu, aʻu ʻo nau ʻalu punou. ʻA ia ko e foʻi akonaki ko ē ʻa ia naʻe ʻalu ke fakapōpula ʻaupito ʻa nautolu naʻa nau nofo ʻi langi, kia kinautolu naʻa nau nofo ʻi māmani pe ko maama. ʻA ia ko e fakatātā ko e kau Tangaloa ē, pea ko e fonua ko e kakai ia, pea naʻe ʻi ai e kau Maui. Ko e foʻi fai feilaulau ia ʻa e kau Maui. ʻI hono siofi fakalūkufua ko ʻenau feinga ke fakatauʻatāinaʻi ʻa e faʻahinga e tangata. Pea ko e poini mahuʻinga ia ʻo e fakakaukau e fakatauʻatāina ʻi he hisitōlia ʻo Tonga mo e hisitōlia fakamāmani lahi. Ko e fakakaukau e tauʻatāina te tau aʻu atu ki ai ki he konisitūtone. Ko e meʻa naʻe fuhuʻi maʻu pē he faʻahinga e tangata ki ha faʻahinga fakapōpula ʻe fai kia kinautolu. Pea naʻe ʻi ai e ngaahi fananga ʻe taha, pea ka pehē ko ā tokua naʻe haʻu leva e kau Maui ʻo feingaʻi, ʻo teke langi, ʻo teke, teke, teke pea malava ke toe foki e langi ki hono tuʻunga totonu pea lava leva ke lue leva mo fononga lelei e kakai. ʻA ia ko e papalangi he talanoa ʻa kimoutolu hena, ko e foʻi fananga tatau, ʻoku meimei ʻuhinga tatau, ko e ʻalu hifo ʻa Rangi, ko Papa mo Rangi, ē, ko e talanoa tatau ko hono ʻalu hifo ke lomiʻi e faʻahinga tangata ke nau ʻalu punou, pe ʻikai ke nau toe lava ʻo ʻalu lelei. ʻA ia ko e poini ai naʻe fai e foʻi fakatauʻatāina. Naʻe fai e foʻi feilaulau ʻa e kau Maui ke toe lava e kakai ʻo ʻalu hangatonu. Ko e talanoa fakatātā ʻe taha ko e fananga ko ē ke pehē, naʻe ʻalu e taimi kuo poʻuli vave ai, pehē hake pē laʻā ʻo tō hifo. ʻIkai ke lava e kakai ʻo fai haʻanau ngāue mo e meʻa. Pea pehē leva nau kole leva, ʻasi maʻu pē kau Maui, tefito ki he Maui, ki he Maui Kisikisi. Ko e toe foʻi fakatauʻatāina ia ʻe taha ko fetoʻo mai foʻi talanoa ki he kau Tangaloa mo e kau Maui ʻo fai leva e foʻi fakatauʻatāina ko e hanga ʻe Maui ʻo pehē ko ē naʻa ne kupengaʻi ʻe ia e laʻā ʻo puke kae fai ngāue e kakai. Pea ʻosi ko ia pea toki toʻo e kupenga pea toki ʻalu hifo leva, malu efiafi pea poʻuli. Ka ko e foʻi akonaki ko ē ki ai, ko e feinga ʻa e kau Maui ke fuhuʻi maʻu pē ʻa e tauʻatāina ʻa e faʻahinga e tangata ʻi he kuonga ko ia ʻo e pule ʻa e kau Tangaloa. Te u hiki mai ē Tonga, ko e ngaahi feilaulau ia naʻe fai. Ko e feilaulau ʻe taha, ko e talanoa ko ē ki hono kamata ʻo e puleʻanga fakatuʻi ʻo Tonga, ʻi he talanoa ko ē kia ʻAhoʻeitu. Te u fakanounou pē, pehē naʻe hanga ʻe hono ngaahi taʻokete, naʻa nau faʻe ha moa ʻo fakapoongi. Pea naʻe fai ai ko e foʻi feilaulau ia ko hono fakapoongi ʻo ʻAhoʻeitu. Pea ʻi heʻene ʻafioʻi ko ia ʻe heʻenau ʻeiki ʻa Tangaloa ʻEitumātupuʻa, naʻa ne ui mai leva ʻo talanoa mahino pē foʻi fananga ko ē ʻo fekau ke nau hanga ʻo puʻaki mai, fakafoki mai ki tuʻa. Pehē naʻa nau hanga ʻe he faʻahinga ʻe niʻihi ʻo nau hanga ʻe nautolu ʻo maʻu, ʻo nau kai ʻe nautolu ʻa e ngaahi konga ʻe niʻihi ʻo ʻAhoʻeitu. Pea pehē naʻa nau hanga ʻo toe puʻaki mai ʻa e ngaahi kongokonga ko ia pea ʻomai mei he ngaahi feituʻu naʻa nau. ʻOku ʻikai ke mahino pe ko e foʻi talanoa naʻe moʻoni, ka ko e foʻi poini ko ia ai ʻoku ou feinga ke fai ki ai e lave, naʻe fai e foʻi feilaulau. Ko e foʻi akonaki ʻoku mahuʻinga. Pea naʻe toe moʻui mai ʻa ʻAhoʻeitu, ʻa ia ʻoku tau pehē pē kapau naʻe lavea lahi ʻenau tau, mo e kau mono fanga taʻokete, pea toe faitoʻo ʻo sai, pea hanga leva ʻe Tangaloa ʻEiki mai Tupua ʻo fakanofo ia ke tuʻi, he ko ia pē naʻe fehuhu, pē naʻe faʻē ki Tonga pea mo Niua kia ʻIlaheva Vaepopua. ʻA ia, ko e toe foʻi feilaulau ia. Ko e foʻi faʻu ia ko ē ʻa e tau puleʻanga fakatuʻi, ko e ola ia ʻo e foʻi feilaulau. Ko e meʻa pē ʻoku mahino mai neongo hono kofu fakaeheliaki e foʻi fananga ko eni, naʻe fai e foʻi ngāngāʻehu pe ko e foʻi tau. Pea ʻi kuo mālohi ʻa ʻAhoʻeitu pe ko e hā e faʻahinga ʻuhinga totonu ʻoku kofu he foʻi fananga ni. Ka naʻe fai e feilaulau pea kamata leva ai hono fakavaʻe ʻo e puleʻanga fakatuʻi ʻo kitautolu ʻi he kuonga fakafuofua ki he senituli 8, pe ko e 9, pe ko e 10, fai holo ai fakafuofua he senituli ko ia. Ka ko e foʻi feilaulau. Pea ʻoku lahi ʻaupito e ʻū talanoa, naʻe fai e foʻi feilaulau, fokotuʻu ʻe Haʻatakalaua, naʻe fai e foʻi feilaulau ʻi he Tuʻi Tonga hono 10 ia Momo, talanoa ko ē ki Hake Māloʻau, fevanga mo fefafa he talanoa kia Kavaʻonau, naʻa hanga foʻi feilaulau. Naʻa fakapoongi hona ʻofefine pē taha ko e ʻuhinga ko e faʻahinga laumālie ʻo e fakaʻapaʻapa mo e tauhi vā ki he tuʻi. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou kau ki ai, fakanounou ki he ngaahi feilaulau ko eni. Ko e meʻa ʻoku ou ʻasi mahino mai mei he ngaahi feilaulau ko eni. Naʻe fai ʻa e lingi toto. Ne fai ʻa e tāmate. Ne fai ʻa e mate. Kae lava ʻo fanauʻi mai ai ʻa e ngaahi founga ngāue, pe ʻoku fakapolitikale, pe ʻoku fakaʻekonōmika, pe ʻoku hā foʻou. ʻI he ngaahi foʻi kuonga lalahi, kuonga kehekehe ʻi he ngaahi feilaulau lalahi ko ē. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻi hono huluʻi mai, he ko e meʻa ko ē ʻoku ʻasi lahi mai ʻi he ngaahi feilaulau ko eni mo e ngaahi feilaulau hisitōlia ka ʻoku ou feinga ke u nofo ʻi Tonga. Ko e mahuʻinga ange ʻa e fatongia, mahuʻinga ange ʻa e fonua, mahuʻinga e fatongia ki he fonua, fakalūkufua ki he haʻa, ʻi he moʻui. He ko e ngaahi feilaulau kotoa pē ʻoku tau vakai atu, ʻoku tau ʻilo ai naʻe fai e lingi toto ʻi he ngaahi founga kehekehe. Pe naʻe fai e fekuki. Pe naʻe ʻi ai mo e ngaahi moʻui ʻe mole. Ko e meʻa ia ʻe Tonga ʻoku ʻikai ke faʻa fakatokangaʻia. ʻOku ʻikai ke faʻa fakatokangaʻia ia he tau talanoa ʻoku ou faʻa lave pē ki ai. Ko e faʻu ko ē ha faʻahinga sivilaise lalahi, pe ko e puleʻanga hao, pe ko e puleʻanga fakatuʻi, pe ko e puleʻanga fakatemokālati, ʻoku fou ia ʻi he feilaulau. ʻI he faʻahinga ʻuhinga kehekehe ʻo e feilaulau. Ē? Pea ko e tau haʻu ai pē ke fokotuʻu e Tuʻi Kanokupolu, meʻa tatau. Pea tau haʻu leva mei he senituli 17 ki he senituli 18. Pea ko e senituli 18, ko e senituli 18 naʻe foʻi folau ʻa Kapiteni Kuki tuʻo tolu ki Tonga. Ē? ʻI he senituli 18. Ko e senituli mahuʻinga ia ʻi he hisitōlia ʻo Tonga mo e hisitōlia ʻo māmani. Ko e senituli 18 naʻe liukava ai ʻa Falanisē pea mo ʻAmelika kuo ʻosi lave ki ai. Pea tau liukava kitautolu he senituli 19. Ka ko e senituli 18 ʻi Tonga, naʻe hoko ai e ngaahi meʻa, ʻo ne hanga ʻo tataki e fonua mei heʻene nofo melino mo nofo maau. Sio ki he meʻa mālie ko ia. Fakamatala lahi ʻa Kapiteni Kuki ʻi heʻene foʻi folau tuʻo tolu ki Tonga he senituli 18, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe hoko. ʻI heʻene anga ko ē, ʻi heʻene foʻi taukei, he foʻi, mo hono hiki ngaahi meʻa, naʻe maʻa e fonua, naʻe maau, naʻe nofo melino. Neongo naʻa nau feinga ke ʻukahala meʻa ke fakapoongi ʻa Kapiteni Kuki, ʻikai foki ʻene ʻilo ki ai. Kuo homo mai foki e foʻi fakahingoa e ʻOtu Motu Angaʻofa ia. Ko e pō ko ē naʻe fai ai e foʻi kātoanga ko ia ʻi Pangai, ko e pō ia naʻe ʻai ke fakapoongi ai ʻa Kapiteni Kuki ka. Meʻa mālie naʻe mei ʻosi ʻene fakahingoa pea fakapoongi, pea naʻe mei mālie ʻaki e tuʻu hisitōlia, ka naʻe mate ʻa Kapiteni Kuki Tonga. Ka ko e foʻi senituli ko ē ʻo e 18 ki heʻetau talanoa. Ko e senituli ia ko ē naʻe. Ko e hā e foʻi feilaulau naʻe hoko he senituli 18 ki hono fakaava, pe ko hono fakaʻatā e hala fononga ki he foʻi tau fakalotofonua. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku ou fiemaʻu ko ē ke u haʻu ki ai ʻeku talanoa. Ko e fakaʻamu ke u hanga talanoaʻi ʻa e foʻi faiva mālie ki he foʻi meʻa ko ē naʻa ne kamata. ʻA e kamata ko ia. ʻA e tau fakalotofonua. Ka te u kiʻi fakafoki atu Tonga. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tānaki kuo fehuʻi, te ta hoko atu. Mālō. Ko ia, Palōfesa, ʻoku ou fakamālō atu ʻi he kinikini mai ko ia ʻa e hala ke ta hoko atu ai ʻeta talanoa fekauʻaki mo Tonga. Naʻe kamata pē foki e polokalama naʻa ke talanoa mai ki he taha pē ko ē ko haʻo toki fakahā mai eni e konga ko eni. Ko e ngaahi polokalama eni, mahalo ʻe ua, ʻeku manatuʻi pe tolu, ʻoku ke talanoa pē ʻa e foʻi fakakaukau ko eni. Ka ʻoku ou vakai hifo, naʻa ke toe fakahā pē fakakaukau ko eni hono fakaʻekeʻeke ko ē ʻe he Letiō Kelea. ʻA ia foki ko e konga ko ia ʻo e fakakaukau meia Nicole, ʻa ia ko e filōsefa ko eni naʻa ke ngāueʻaki, Machiavelli. Ko e, ʻa ia naʻa ke pehē foki, ko e liliu ʻoku hoko pē ia ʻi he lingi toto. Ko e tuku e kiʻi foʻi konga lea ko eni, ʻe Palōfesa, ʻoku ou loto ke kiʻi hanga muʻa ʻo fakamaʻalaʻala mai, ʻoku lahi e kakai ʻoku nau comment mo talanoa he kiʻi foʻi konga lea ko eni, he ʻoku ʻi ai e kakai ia ʻoku nau tui nautolu ia ʻe lava pē liliu ia ʻo ʻikai ke fai ha lingi toto hangē ko ē ʻoku nau faʻa tohi mai ai. Ka ʻoku ou tui mahalo ʻoku ʻi ai ha konga heni ʻoku ʻikai ke fuʻu loko mahino lelei, pe ko e liliu fē ʻoku fai ki ai e ʻuhinga ko ē ʻoku fai ki ai e lingi toto. Ko e ʻuhinga ke tuku hifo e tuʻi mei he taloni, pe ko ha faʻahinga liliu pē ia ʻoku hoko he sisitemi, he faʻunga, pe ko ha faʻahinga meʻa pehē. Ka ʻoku ou kole atu ke ke kiʻi hanga muʻa ʻo fakamaʻalaʻala mai ʻeta faʻaki ko ia. Ko e ʻuhinga ko e kakai ko ia ʻoku nau hanga ʻo tālangaʻi mo fehuʻia ʻa e foʻi konga statement ko ia. Mālō ʻaupito, Kenolo, kātaki. ʻAsinga ko e toki ʻosi polokalama pea mo Kenolo, ko ia. Fakamolemole atu. Ko e meʻa ko ē ko e mafai pule, ko ia, ʻoku ʻi ai hono tamaʻi mata. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻi ai leva hono fuo, pea ʻoku ʻi ai leva ngaahi ketoketoʻi fakakaukau mo hono faʻunga, ʻoku ne hanga ʻo hapai mo ne hanga ʻo fakatupu ʻa e foʻi tamaʻi mata pe ko e foʻi ʻelito ko ē ʻo e meʻa ko e mafai pule. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻi ai leva e meʻa ko e uho. Ko e taimi ʻoku tau ala ai ki he uho, ke liliu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe hoko. Ē? Ko ia. He ʻikai ke fai ha hake ia. He ʻikai ke fai ha felauʻaki ia, pea he ʻikai ke fai ha moveuveu ia. Ko ia. Pe ha moha lingi toto. Ē? Ko ia. Ko e Ko e taimi ko ē ʻoku tau ala ai ki hono fuo, mo e ʻū ketoketo ʻi fakakaukau ko ē ʻoku ne hanga, pea mo ʻetau feinga ʻo fou atu he faʻunga ke tau ala ki hono tamaʻi mata, pe ko e mata ko ē ʻa e afā. ʻOku fakatātā. Ko e taimi ia ko ē ʻe Tonga, ʻoku hoko ai e ngaahi meʻa. Ē? Pea ʻoku hoko pē ia makatuʻunga mei he foʻi lēvolo ʻoku ke aʻu ki ai. Ē? Ke sio ki he meʻa ko ē naʻe hoko he taʻu ʻe 40, ko hono kamata alasi e ngaahi ketoketo ʻi fakakaukau, ʻa e fuo ʻo e mafai pule mo e konisitūtone, pea nau fai leva ki hono faʻunga, pea mo e tamaʻi mata. Ē? ʻA ia ko e hā e tamaʻi mata ko e mafai pule pe ko hono ʻelito ʻi Tonga. Ko e mafai toputapu, pea mo e mafai pule. Mafai toputapu nofo he tuʻi, mafai pule, pe ko e political power, ʻa ia ko e divine power, ʻa e mafai toputapu, ko e mafai pule, ko e political power. ʻA ia ko e foʻi ngaʻunu ʻo aʻu mai ko ē ki he 2006. Ē? ʻOku ke sio ki ai Tonga. Tala mai ai ʻe ha taha pe naʻe ʻikai ke hoko ha moveuveu mo ha mate. Ko e lilingi toʻotoʻo. Tatau pē pe ko e toko taha pe ko e toko ua. Neongo naʻe teʻeki ke tau aʻu tautolu ia ki he ngaahi ketoketo ʻi fakakaukau mo e foʻi faʻunga mo e tamaʻi mata mafai pule, ka naʻe ʻosi fai atu e hā fononga ke kamata ke ala noa ia holo ke. ʻOku ʻikai ke u pehē au ia Tonga ʻoku tapu ke fai ki ai ha. Ko ʻeku poini, ko e taimi ko ē ʻoku tau ala ai ki he ʻū meʻa ko ena ʻoku ou talanoa ki ai ʻo aʻu ki hono fuo. Ē? Kuo pau leva ke hoko e ngaahi meʻa ko ena, kuo pau leva ke fai e tutu. Ē? Ko e meʻa ena naʻe fai ai e tutu. Naʻe ʻi ai ha mate, ʻio ko e toko valu. Tau fakaʻuta ange ke tau fakakaukau fakalelei ki he fuʻu maumau lahi naʻe fai, ko e ʻuhinga ko e kamata ke tau hala kakato. Ko ʻeku poini ia. Ē? Pea ko e meʻa tatau pē ia Tonga ʻe toe hoko ka toe foua atu ʻe he kau feinga liliu pe ko hai, ʻa e foʻi meʻa tatau naʻe foua mai ʻe Samuela ʻAkilisi Pōhiva. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ko e ʻoatu ia ʻe au. Ko e pehē ko e foʻi lau pē ʻa Siua. ʻIkai, naʻe hoko ia he 2006. Ē? Ko e foʻi hoko fakamuimui ia. Teʻeki ai ke sio e fonua tata ne tuʻu ʻa Tonga he hisitōlia ʻi ha vela lahi pē. Ē? ʻA ia ʻoku kamata ngalo foki e foʻi meʻa ia ʻa tautolu ʻe Tonga. Ē? Ka ko e, ke ʻiloʻi, kapau naʻe toe hoko atu, ʻo ʻikai ke lava mapuleʻi Tonga. ʻE lahi ʻa e mate mo e tautā, pea mo e tau fakalotofonua, pea ʻi ai hono ʻulungaanga pē ia ʻo Tonga. Ē? Pea naʻe lava ai ʻa e liliu, naʻe meʻa naʻe fai he liliu ai. Ka ko e poini ko ē pehē, ʻikai, tau ʻai pē tautolu ia, pea tau lao fakafangaanga pē kitautolu ia. Manatuʻi Tonga ko e feinga ko eni naʻe feinga he taʻu lahi, pea aʻu pē, ʻo pehē leva ʻe he kau feinga liliu, ko e laʻikāti fakaʻosi ke fai e foʻi maumau, pea kamata ʻa e taha pea mate. Ko e meʻa ko ē naʻe ʻikai ke nau lava fai, naʻe ʻikai ke nau lava ʻo ala ki he tuʻi hono sino, Tupou Nima mo e kau taki ko ia. Ke u ʻilo ia pe ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻikai ke nau fai ai e foʻi meʻa ko ia, he naʻa nau ʻosi aʻu ʻo nau tuʻu ʻo maumau, nau ʻataʻataki. Ē? ʻA ia ʻoku mahino mai ʻi he fakalea naʻa nau ilifia. Ē? Naʻa nau ilifia nautolu ʻo afe. Tuku e tama ia ko ē naʻe totonu ke taaʻi mo e kau tama naʻe taaʻi ka nau taaʻi nautolu ʻo te fale koloa mo e kapa pulū mo e meʻa. Ē? Ka ko e talanoa Tonga ʻo pehē, ka kei fai atu ai pē peke, ʻe toe hoko pē. Hangē ko e fehuʻi pē naʻe fai ʻe Salamo Fulivai kiate au. Siua, fēfē kapau ʻe hoko e tohi tangi ke toe fai ai e tutu. ʻOku ou tali foki ki ai, toe fai pē tuʻu pe ko e hā e fanga maumau ʻe fai. He ko e fakatātā ko ē Tonga kau fakaʻosi ki ai. Ko e mafai pule ʻoku hangē ia ko ha fuʻu ngutu ha laione. ʻOku tau feinga ke mono atu hotau nima ki ai. Pea ʻoku ʻikai ke tau lava, pea ʻikai ke tau lava puleʻi ʻene hoko e ʻū meʻa ko ia. He ko e ʻū meʻa ko ia ʻe hoko pē ʻenau ia tauʻatāina ʻanautolu ʻi he taimi ʻoku mono ai hotau nima ki he ngutu ʻo e laione. Ko e meʻa ua ʻoku hoko ko ʻete mono ki ai ʻe ua kita laione, ko ʻete hanga ʻe ua atu e laione ʻo fai. Ko e foʻi meʻa pē. He ko e mafai pule ia ko hono ngāue. Ē? Ka te u fakafoki atu ē Tonga. ʻOku pē mahino atu ʻa e tātā ia ka. Ko ia. Ko e kiʻi feinga ke u hanga ʻo seti ange Palōfesa ʻa e meʻa ʻoku tala mai he kāinga kiʻi ʻeko. Mahalo kiʻi leʻo ʻeko mai ʻa e hoʻo lea. ʻIo, fakatokangaʻi ai. Ko ia. Ka ʻoku ou vakai au ia ki he tafaʻaki ki heni ʻoku ʻi lalo ʻaupito pē ʻa e tafaʻaki ko ē mai ka. Ka ke vakai ange hoʻo tafaʻaki naʻa ku ʻi ai ha foʻi setting ai ʻoku ne fakatupunga ʻeko ke kiʻi adjust pē ke ta hoko atu ai pē. ʻIo, ko eni ʻoku ou vakai kiate au naʻe ʻikai ke ʻeko. Pea ʻohovale pē kuo ʻeko mai. Ē? Ko ia. ʻOku ke vakai, ko eni ʻoku mai pē. Ka mahalo ʻoku sai pē ke kiʻi adjust pē mo ta hoko atu pē taua ia ē Siua. He ko e kiʻi ʻiloʻi pē ko e hā e meʻa ʻoku, ʻa e foʻi konga he meʻa ʻoku kiʻi ʻeko, ka kei ongo atu. ʻOku kei ʻeko pē. ʻOku kei ʻeko pē he taimi ni, ē? ʻOku longo. ʻŌ, ʻio. Mahalo ʻe sai ia ke ta lelelele pē he foʻi tūkunga ko ia. ʻIo. Atu ko ena kapau ʻoku. ʻOku ou hanga pē ʻo tāmate ko eni ʻoku longo Tonga kapau ʻoku ou ongo atu pē. Ko ia, ko eni ʻoku ongo mai he taimi ni ʻoku ʻikai ke u toe ongoʻi au ia ʻeko he taimi ni. Ka ʻoku sai ke ta hoko atu pē ai. Ko e foʻi konga ko ia, ʻoku ou tui kuo ʻosi mahino ʻa e foʻi fakamatala ko ē ʻoku ke hanga ʻo ʻomai. He ʻoku ou tui mahalo ʻoku fakakaukau e tokolahi ia ki he konga ko eni ʻai pē ke hanga ko eni ke kiʻi fai ha liliu. ʻOku fakakaukau pē nautolu ko e kiʻi liliu kotoa pē kuo pau ke fai liʻaki toto hangē ko e statement ko ē naʻe fakahoko. Ka ko eni ʻoku mahino ia he fakamatala ko ē ʻoku ʻai, ʻoku ʻai e meʻa ko e fuo, hangē ko ē ʻoku ke faʻa lave ki ai, ke fakamatala ki ai, ko e fuo, pea mo e, ʻoku ʻai e meʻa ko eni alasi pē ngaahi mafai ko ia mo e tamaʻimata ko ia mafai, ko e konga ia ʻoku fai ai ko e liʻaki toto. Ko e fehuʻi foki ʻe taha ia ko ē he ʻoku kei fai pē foki ʻa e tokolahi ʻi hono talanoaʻi ʻe Palōfesa ʻa e fakakaukau ko eni ʻoku nau pehē, ko e ngaahi lao lelei pē eni ia ʻe ono, ʻoku naʻe feinga ko ē ke fakahū ko ē ki he tuʻi, ke tali ko ē ngaahi lao liliu ʻe ono ko ia, ko e pehē ʻe kaunga lelei ia ki heʻetau faʻunga ʻo e fonua. ʻOku lau e ngaahi lao ko eni ʻoku ala pē ia ki tuʻa pē, pe ʻoku lau eni ʻoku kau e ngaahi lao ʻe ono ko eni he ala ki he fuo mo e tamaʻimata ko ē ʻo e mafai. ʻIo, ko e lao ʻe ono ke ʻe Tonga. Ko ia. Ko hono fakasino mai ia ʻa e ʻū fiemaʻu ko ē ʻa e kau feinga liliu mo Samuela Kilisi Pōhiva mo hai fua pē ʻi he taʻu ʻe 40. Ē? Ko ia. He ko e meʻa ko ē hangē ko ʻeku talanoa kia Salamo. Ko ia. Ko e foʻi liliu he 2010 ia, ko e lahi taha e meʻa ia, ko ia ia. Ko e fiemaʻu ia, ko e ʻatamai ia, ko e fakatapu ʻo Lord Sevele mo hono puleʻanga. Ē? Ko ia. Ko e ʻū meʻa kotoa mo e talanoa mo e kakai pea mo e kōmiti ʻa Tuʻi Pelehake, pea mo ʻEiki Nōpele Tuʻi Pelehake, pea mo Toketā Sitiveni Alapua. Ko e meʻa lahi he ʻū meʻa kātoa ē ko ia naʻe ʻikai ke ngāueʻaki ia. Ē? Pea ko e fiemaʻu ko ē ʻa Samuela ʻAkilisi Pōhiva ē mo ʻene ʻū fokotuʻutuʻu naʻe ʻikai ke fakahoko mo ia, naʻa nau mamahi nautolu ʻi tuʻa. Ko ia. Ko e fuʻu meʻa mahino ē pea naʻa ku fakamatalaʻi ʻe au ki he lea voice ʻe ma talanoa. Ko e ʻuhinga ē naʻe fai e tuʻutuʻuni he naʻa ku pehē kia Salamo. Kapau naʻe fai kātoa e ʻū meʻa naʻe fiemaʻu ʻe Samuela ʻAkilisi Pōhiva he ʻikai ke ne ueʻi ʻe ia ke fai ha tutu e kolo. Ē? Ka ko e foʻi fili ko ē naʻa ne fai, naʻa nau ʻosi fokotuʻutuʻu, ko e ʻikai ke fai he Fale Alea pe ko ʻenau fai. Pea naʻe ʻikai ke fai he Fale Alea ʻa e meʻa naʻa nau fiemaʻu. Ē? Pea hoko leva ʻa e ngaahi meʻa. ʻOku ʻikai ko ha toe meʻa ia ke ʻai ke tau toe fikaʻi ʻe tautolu ia pe ko e hā e fakamoʻoni. Ko e meʻa ko ia ʻoku fai ʻaki pē ia hono huluʻi fakakaukau ʻo tau sio atu ki he foʻi meʻa naʻe hoko, pea toki ʻomai titela ia ko ha tānaki mai e uho. Ka ʻoku fai ʻaki hono sio, ko e ngaahi tefitoʻi meʻa ia ʻoku ngāueʻaki ia he Loʻau ko hono siofi e tamaʻimata ha faʻahinga meʻa. Ko hono siofi ʻa e faʻunga ʻo ha faʻahinga meʻa. Ko e siofi ʻa e ʻū ketoketoʻi fakakaukau, pea mo hono fuo, pea mo e uho. Ko e ʻū meʻa ko ia kapau he ʻikai ke mahino ia ʻe Tonga. Pea ko e fāfā e poʻuli lōloa, ʻa haʻatau talanoa ki ha faʻahinga meʻa ʻo aʻu ki he meʻa ko e liliu. He ko e palopalema ʻi Tonga naʻe ʻikai ke lava ʻiloʻi ʻe Tonga ia meʻa ko e fuo mo e uho ʻi he foʻi tufunga ko ē 2010. Pea naʻa ku ʻosi talanoa au polokalama ʻa Haʻa Loʻau he 88.1 tuʻo fiha pe ko e uike kuo ʻosi. Ē? Ko e ʻū meʻa ia ʻoku fakavaʻe ʻaki ia ha faʻahinga tufunga fonua. Mo ha faʻahinga liliu lahi. Pea ko e meʻa ia ʻoku ngaahi vaivaiʻanga lalahi ia ʻoku ou sio au ia ai ki he meʻa ko ē ʻi Tonga. Ka ta foki mai ʻe Tonga. Foki mai, ko ia. Ki he meʻa ko ē ʻoku ke tokanga mai ki ai. Ē? Ko ia. Ko e hā ha fehuʻi Tonga ʻoku ou toe kiʻi hea Tonga. ʻO, ʻikai, naʻa ku ʻeke pē au ia he ta talanoa ko ē, ʻoku mahino eni ia ʻi he fakamatalaʻi ko ē naʻa ke fakahoko, ko e taimi ko ē, ko e nofo pē foki eni he foʻi statement ko ē naʻe ʻai, ko e liliu ʻoku hoko pē ia he lingi toto. Pea kuo ʻosi hanga ʻe taua ia ʻo fakamahinoʻi ki he kāinga fanongo, ʻoku ʻi ai e liliu ia ʻoku tau fai pē tautolu he uho, ʻoku fanga kiʻi meʻa pē ʻoku liliu holo e fanga kiʻi lao. Ka ko e liliu ko ē ʻoku tau ala ki he tamaʻimata pea mo e fuo. ʻIo, ʻio. Ko e liliu ko ia kuo pau ke fou ia he lingi toto. Ko e fehuʻi ko ē naʻe ʻatu ia, ko e lao ʻe ono ko eni ʻoku fai holo ai e fakafekiki mo kei vili holo ai e tokolahi mo pehē, ka ne fai mo ʻai e lao ko ia kuo fuoloa ha sai ʻa e fonua, pea ʻoku pehē ni tiʻi, ko e lao ʻe ono ko ia ʻoku kau ia he ala ki he uho, pe ko e ala ki he fuo. ʻIo, ko e lao ʻe ono ia, ko e hangē ko ʻeku lau, ko e meʻa naʻa ku feinga ke fakamatalaʻi. Ko hono fakafōtunga mai ia ʻa e foʻi fakaʻamu ʻa kinautolu ʻoku kau ai ʻa Samuela ʻAkilisi Pōhiva. Fakafōtunga mai ia ʻa e ʻikai ke fakahoko ʻa e foʻi meʻa ko ē naʻa nau fiemaʻu. ʻA e lao ʻe ono. Ē? Ko e lao ʻe ono, ko e ala ia ko ē ki he ketoketoʻi, ko e kamata ia e ala ki he fuo. Ē? Kei mamaʻo atu e foʻi tamaʻimata ia ʻo e mafai pule, mo e mafai fakaʻotua ʻo e tuʻi. Ē? Ka ko e toe fā atu pē ia ki he meʻa ko ē naʻe fai e feinga fā ki ai ko ē naʻe fai ai e tutu ʻe Tonga. Ē? ʻOku ou poleʻi ʻe au ia ʻa e kau talanoa lao ʻe ono ke nau tekeʻi e foʻi lao ʻe ono ke feinga ke fakahoko ʻe Tonga. Ē? ʻOku ou poleʻi ʻa e PATOA mo hai pē ʻa e kau taki, kau ako, ʻoku nau fiemaʻu ke tekeʻi e foʻi lao ʻe ono. He ʻikai ke u toe hanga ʻo titeilaʻi atu ʻene uesia e fuo mo e ketoketoʻi mo e tamaʻimata mo e faʻunga. Ē? Ka ko e meʻa eni ʻe Tonga. Naʻa ku hanga ʻo ʻai hangatonu ki he Kelea Voisi mo Salamo. Ko e faʻahinga fakakaukau ia ko e feinga ke ʻai ʻa e puleʻanga fakatuʻi ke temokalati fakalepapilika. ʻOku ke sio ki ai? Ē? Ko e lao ʻe ono, ko e hokohoko atu pē ia hono feinga ke liliu e puleʻanga fakatuʻi fakatemokalati ke temokalati fakalepapilika. Ke ʻiloʻi ʻa e temokalati fakalepapilika, ʻoku na kāinga mo e puleʻanga tuʻi fakatemokalati, ka ʻoku na toe fepaki ʻi he mafai pule mo e mafai fakaeʻotua. Ē? Ko hono tekeʻi, naʻa ku ʻai ange kia Salamo. Ko e foʻi political slogans pe ko e foʻi fakalea fakanāfala ʻoku ou pehē. ʻAi ke pule kātoa e kakai pea ke tau temokalati kakato. ʻA e foʻi sētesi ʻe ua ko ia. Ko e foʻi fakanāfala ia ʻi he loto ʻo e puleʻanga temokalati fakatuʻi. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou ngāueʻaki ai e foʻi lea fakanāfala? Ko e ʻuhinga heʻikai hoko ia naʻa talaange kia Salamo. Ko e pule kātoa e kakai, pea mo e temokalati kakato. He ko e ongo foʻi sētesi ko ia naʻa talaange kia Salamo. Fanongo ki ai e Kelea Voisi mo e kau PATOA. Ko e foʻi lea ia ʻo e liukava. He ko e lepapilika fakatemokalati e foʻi sētesi ʻe ua ko ia ka ʻoku ʻikai ko e puleʻanga fakatuʻi fakatemokalati. Ia pehē mai foki, ʻikai ke fakatokangaʻi foki ʻe Salamo, pea ʻalu ko ē ʻo talanoa pea toe pehē mai. He ko hai ʻoku talanoa lepapilika, Palōfesa? Pea u talaange. Ko hoʻo puʻaki pē foʻi sētesi ke pule kātoa e kakai ʻi ha puleʻanga fakatuʻi. Pea mo e ʻai ke temokalati kakato, neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e temokalati kakato mo e pule e kakai, ka ko e ongo foʻi sētesi ko ia ko e sētesi ia ʻoku moʻui pē ia ʻi he lepapilika. He ko e ongo foʻi sētesi ia ʻa e lepapilika. Neongo ʻoku ʻikai ke nau toe maʻu ʻenautolu e temokalati kakato mo e leʻo e kakai. ʻA ia ko ē naʻe fai ʻe he kau Kalisi, ko e kau Kalisi pē, ʻe Tonga, ko e ʻū meʻa ko eni kapau heʻikai ke mahino ki he kakai Tonga. Ko e foʻi fakapoʻuli, mo e foʻi fakapūlou pē ʻa e ʻū talanoa ko eni. Kae ʻoleva ke tekeʻi ʻa e lao ʻe ono ke tau. Ko e hā e meʻa ʻe hoko hono tekeʻi e lao ʻe ono ke tau? ʻOku ʻikai ko haʻaku fakaʻamu atu ʻaʻaku ke tau moveuveu ai. ʻE moveuveu e fonua tuʻo ua. Ke ʻilo e foʻi moveuveu ʻuluaki, ko e moveuveu ia naʻe fai ʻe he PATOA. ʻA e 2006. Ke ʻilo e foʻi moveuveu hono ua ka hoko, ko e fepaki ia ʻa e PATOA mo e kau taukaveʻi ʻo e puleʻanga fakatuʻi. He naʻe teʻeki ai ke hoko ia e foʻi moveuveu ko ē he 2006. Ko e naʻe fakafaʻahitaha pē foʻi meʻa ia ko ia naʻe teʻeki ke ngāue e kakai ia. Ki he tafaʻaki ko ē ʻo e maluʻi, mo e mamahiʻi ko ē ʻo e puleʻanga fakatuʻi. Naʻe carry away, naʻe hēhē ia e kakai ia he ngaahi foʻi malanga naʻe fai ʻe Samuela ʻAkilisi Pōhiva ki honau ʻatamai. Neongo naʻe ngaahi meʻa ai, naʻe fekauʻaki mo e ngaahi maumau naʻe hoko. Ka naʻe fuʻu heva e foʻi malanga ia ki he moʻoni ko ē ʻo e meʻa ko e fonua puleʻanga fakatuʻi ʻa Tonga mo hono hisitōlia ʻe 1000, ʻi he taʻu ʻe 1000. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e puleʻanga, ko e pule kakato ʻa e kakai mo e temokalati kakato taʻe fai ha liukava. He ko e fehangahangai ia ʻo e, ē? ʻIloʻi, ʻe Tonga, te u tala atu e meʻa ko eni. ʻOku ʻoange pē he hisitōlia ʻa e faingamālie ki ha foʻi mūmeni mo ha taki tuʻo taha pē. Ē? Ke nau fai ha faʻahinga meʻa. Pea kapau heʻikai ke nau lava ʻo fai, ke tau ʻa e foʻi taumuʻa ko ia, mo e foʻi fiemaʻu ko ia. Pea ke nau tokanga ʻi haʻanau toe hanga fai e tuʻo ua e foʻi meʻa ko ia, he te nau fua hano kanonga tāmaki. Ē? Ko ia. ʻE Tonga. Ko ia. ʻOku mālohi ange ʻa e teke he ʻaho ni ʻi Tonga mo muli ke maluʻi e tuʻi. Ē? Ko ia. Mālohi ange mo e meʻa ʻa PATOA. Fakapapau ʻoku taʻetui mai PATOA kiate au. Pea nau hanga tesi ʻa e foʻi meʻa ko ia. Ka ʻoku ou hanga poleʻi ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku ʻikai ke nau tui mai, ke nau tekeʻi e foʻi lao ʻo ke tau. Ka nau sio nautolu ki he ola e meʻa ko ia. He talanoa pē ki ai hisitōlia ai ka nau tekeʻi ʻa e faʻahinga meʻa. He ko e tekeʻi e foʻi lao ʻe ono ko e talanoa ia ʻi he pule kātoa e kakai. Pea mo e temokalati kakato ko ena e ongo foʻi loi ʻe ua ko ē ʻoku nau lau. Pea ko e lepupilika fakatemokalati ia. Naʻe tekeʻi e foʻi meʻa ia ko ia. Teʻeki ai ke tekeʻi ia ke tau ia tautolu, naʻe tekeʻi ia tau ko ʻosi talanoa ki ai ʻe Olivia Cromwell ʻi Pilitānia. Tuʻusi ai ʻulu ʻo Sālesi ʻUluaki. ʻA e tuʻi ko ia. Ē? Pea ʻosi pea nau lepupilika. Ka kuo pau ʻi hoʻo fai ha meʻa he puleʻanga fakatuʻi, ke ke fai ke tau lelei pea maluʻi, ke ʻoua naʻa toe foki mai ʻa e puleʻanga fakatuʻi. Ko ʻene foki mai pē puleʻanga fakatuʻi ko ha taʻeʻaonga. Ē? ʻIkai ʻoku ou fiemaʻu ke mahino ki he kakai kapau ʻoku kei taʻemahino, feingaʻi ke mahino. Ko e ʻuhinga ia naʻe liukava pehē ai ʻAmelika mo Falanisē ke ʻoua naʻa toe foki mai e puleʻanga fakatuʻi. He kapau naʻe toe foki, kapau naʻe ʻikai ke nau lava tāmateʻi, tāmateʻi ʻaupito ke ʻoua toe moʻui ha meʻa. Ke leka naʻe toe foki mai, ʻe hangē pē ko e toe foki mai ʻa Sālesi Ua mo Seniale Mōnike, mo Sēmisi Ua. Nau toe foki mai ʻo fakaʻauha ʻa e Lepupilika Pilitānia. Ko e hā hake kitautolu ʻoku teʻeki ai ke lava ha meʻa, naʻe teʻeki ai ke lava ʻa Kilisi mo meʻa ʻo ʻai ke tau lepupilika. Ki Pilitānia lahi naʻe fulihi ʻenau lepupilika temokalati pea toe hanga ʻe faʻahi ʻa e tuʻi ʻo fakafoki. Tuʻutuʻu e meʻa ko e ʻulu, lau afe ʻulu, tuʻutuʻunima sino e taha tautau holo ʻi Pilitānia e kau lepupilika. Pea taʻaki mai mo Cromwell mei he ʻepi, naʻe ʻosi telio ai, taʻaki ki ʻolunga tautau. Tuʻusi e foʻi ʻulu. Ē? Teʻeki ai tau aʻu tautolu ki he meʻa ko ē, ʻoku ou talanoa atu au ʻi he ʻū meʻa naʻe ʻosi hoko, mo e meʻa te tau aʻu ki ai. Ka ʻoku ʻikai foki ke mahino ia ki he kakai, pea ʻoku ou tala atu mahino e meʻa ko eni ʻoku ʻikai ke mahino ia ki he kakai, ʻoku nau kei talanoa mai nautolu ia he meʻa ʻoku ʻikai ke nau ʻilo. Ka ʻoku ou hanga ʻo poleʻi ha faʻahinga taha pē ki he ʻū meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai ke mou ō tesi. Ē? Ka te u fakafoki atu tau. ʻIo, ʻe Palōfesa, ko e kiʻi tānaki eni kuo ʻomai mei he takau mamata. ʻOku nau tala mai pē ke ta manatuʻi. Ko e lao ʻe ono, naʻe toki, ko e toki fakahū tuʻo ua atu ʻe he puleʻanga ʻo ʻAkilisi, he palēmia kuo mālōlō. Ka naʻe ʻuluaki fakahū ia ʻi he puleʻanga ko ē ʻo Tuʻivakanō, pea mo e kau taki ko ē puleʻanga ko ia, kau houʻeiki ko ia. Pea ko e kiʻi tānaki leva hono ua ʻoku nau talamai he tokotaha ko eni, ʻoku hangē ki ai, ʻoku kehe ʻa e fakamatala ʻoku ke fai heʻeta polokalama he taimi ni, pea mo e fakamatala ko ē naʻa ke fakahoko he Letiō Keleʻa. Ka meʻapango foki naʻe ʻikai ke u fanongo kakato he polokalama, ko e, naʻa ku fiu kumi au he polokalama, ka ʻoku fanongo pē au ki hono tuʻutuʻu mai fanga kiʻi konga he Letiō Keleʻa. ʻO fanongo ai he fanga kiʻi konga hoʻo polokalama, pea ʻoku ʻikai ke u lava ke u comment he tafaʻaki ko ia, naʻe ʻikai ke u fanongo kakato he foʻi tepi. Ka ʻoku ou pehē kapau ʻe toe ʻi ai haʻo tānaki ai, pea ka ʻikai pea ta foki muʻa taua ki heʻeta kaveinga ki he konisitūtone, ke ta fakaʻosi ʻaki ʻa e foʻi toenga atu ko eni ʻeta taimi, pea ta toki hoko atu he uike kahaʻu. ʻIo, ko e foʻi fakaʻekeʻeke ia ʻoku ʻi he Loʻau. Ko ia. Naʻa ku hanga ʻo fakahū mai ki ai, tuku kehe kapau ʻoku nau tuʻusi, ko e foʻi fakaʻekeʻeke kakato ʻa maua mo. Ko ia. Pea mo Viola ʻoku ʻi he peesi Haʻa Loʻau, ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻi heʻeku peesi ʻaʻaku, mou meʻa hake ki heʻeku peesi, Siosiua Fāpā Lafitani, ʻo meʻa ki ai. ʻOku ʻikai ke toe liliu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻi heʻeku talanoa ʻe liliu. He naʻe ʻuluaki felāfoaki, naʻe hanga ʻe Salamo ia ʻo kiʻi leleʻi heʻenau ongoongo ʻi he efiafi ʻe taha. Pea ko e pongipongi ko ē ʻe taha, naʻa ku fanongo au ia ʻi felāfoaki kinautolu kimuʻa mei he foʻi ongoongo, ʻoku teʻeki ai ke fai ʻa tukuange kakato mai hoku fakaʻekeʻeke, naʻe toki tukuange mai ia ʻi he ʻaho ʻe taha ʻe Salamo. Ka naʻa ne kiʻi hanga ia brief ʻi heʻenau ongoongo. ʻA ia ko ʻeku fanongo au he houa ʻe taha kimuʻa, ʻe tālanga fefeka ʻaupito e PATOA ia heʻenau mamahi ʻi he foʻi fakanounou ko ē naʻe tuku ʻe Salamo ko ē ʻi heʻenau mamahi mai kiate au ʻi he ongoongo he efiafi kimuʻa. Ē? Pea ko e ʻosi ko ē ʻema fakaʻekeʻeke naʻe toe tālanga lahi pē PATOA ia ʻi he. Mahalo ko e peseti ʻe 97 naʻe ʻikai ke nau poupou nautolu kia au. Pea mahino pē ia he ko ʻenau letiō. Ē? Pea ko e meʻa ko ē naʻa ku ʻuhinga ko ē naʻa ku fakafepakiʻi, ʻa e ʻai letiō, ʻa e ʻai mītia ko ē ʻa ha taha ʻoku fakapolitikale, pe ko e taha politikale, pe ko ha faʻahi fakapolitikale, he ʻoku taʻefakatemokalati. ʻOku tapu he temokalati foʻi taʻemahino ko ia he taʻu ʻe 40 Samuela ʻAkilisi ʻoku tapu. Ka ke sio ko ē ke nau sio nautolu ki ai. Pea ke toe ʻai ko eni ʻenau Keleʻa Voice. Ē? He ko e meʻa ko ē ke nau Keleʻa Voice, ko e meʻa ko ē naʻe fakaʻekeʻeke ai au ko ē ʻe Viola ʻoku ou fie talanoa ki ai. ʻIkai ko Viola, ʻisa ʻe Salamo. Ko e ʻuhinga he ʻoku nau fiu feinga nautolu ia ke ʻomai ha kakai mei he tafaʻaki ʻe taha mo e fonua ke fakaʻekeʻeke heʻenau letiō. Ka kuo ʻosi ʻilo foki he kakai, ko e fuʻu meʻa ia ʻa e PATOA, ʻe bias pē ia, ko e ʻuhinga ko ē ʻoku taʻofi ai ʻe he temokalati. Lahi e meʻa ia ʻi Tonga, ʻe Tonga, ʻe Sylvester. Lahi e ʻū meʻa ia, ʻoku fiemaʻu ia ke saupulu. He ka ʻomi ia ki muli ni ʻe laku kātoa ki he kapa veve ʻe Nuʻusila mo ʻAositelēlia, ko Tonga pē ʻoku fai atu ai e sīpinga ko ia. Taʻefakatemokalati ko ia. ʻEnau talanoa ki he temokalati ka nau feinga ke nau talanoa temokalati ka nau moʻui taʻefakatemokalati. Ē? Pea ko e meʻa ko ē naʻe hoko. Ko e meʻa ko ē naʻe hano ʻa Setita mo meʻa. Ko e fiu feinga, fiu fakaafeʻi ʻa e minisitā ko Siaosi Sovaleni. Ko e talanoa ia ʻa Setita, fiu feingaʻi fakakolekole mo e hā ʻoku ʻikai pē ke response mai ia. Siaosi ia ke haʻu ki heʻenau letiō. Haʻu leva Salamo ia. Salamo ia naʻe loto lahi pea loto tauʻatāina ke haʻu ʻo fakaʻekeʻeke ia. Pea u ʻalu atu pē au ʻo lea hangatonu pē kia kinautolu e ʻū meʻa kātoa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. ʻOku ʻikai ke mahino kiate au ia pe ko e toe hā e kehe ʻoku talanoa mai e tokotaha ko ena. ʻAlu hake ki heʻeku meʻa ʻo fanongo. Tuku kehe kapau kuo nau hanga ʻe nautolu Tonga ʻo tuʻutuʻu ʻema fakaʻekeʻeke. Ko e foʻi fakamafola ko ē ʻa Salamo naʻe ʻikai ke ne toe tuʻusi ha meʻa. Naʻa ne ʻetitaʻi ka naʻe haʻu kakato, haʻu kano mate. Ē? Tuku kehe kapau toe tuʻutuʻu, hangē ko ena ko e fakaʻekeʻeke holo ko ena ʻo e tama tuʻi, Siaosi Tupou Nima. Kuo tuʻutuʻu, ʻoku ʻikai ko e original law ia. Ē? Kuo tuʻutuʻu ia ʻo tufaki holo pē fanga kiʻi meʻa ʻe hoa pea mo e ʻai temokalati. Kae toʻo kātoa e tō folofola ʻa e tuʻi ki he ʻū meʻa ko ē naʻa ne fakaangaʻi ʻaki e kau feinga liliu. ʻE tala he tuʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau ʻatamai, teʻeki ai ke nau mateuteu. Teʻeki ke fakalelei mai faʻahinga ia ko ē ʻoku fiemaʻu ke nau taki fakatemokalati e fonua. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e palopalema tatau. Ka te u hanga, ka ko e meʻa ko ia, ʻoku ou fie lave ki ai ke mahino ʻaupito, tuku kehe kapau ʻoku nau tuʻutuʻu, pea naʻa nau tālanga fefeka e PATOA, ʻi heʻenau loto mamahi ʻi heʻeku talanoa hangatonu kia nautolu. Ka ʻoku vakai ko ʻAkilisi eni naʻa ma feohi, naʻa ku talanoa tatau pē ki ai, pea ko hai ai kinautolu ke taʻetalanoa hangatonu. Heʻikai ke u toe liliu ʻeku talanoa. Ē? Ko e ʻuhinga he ʻeke kiate au ha ʻaho pe ko ha meʻa naʻa ku kapau te u liliu ʻeku talanoa. Ko e foʻi talanoa tatau pē eni naʻa ku fai ʻi he 80 tupu ʻo aʻu mai ki heni hono feinga ke fakamaliʻi e temokalati ke lava ʻo mali mo e puleʻanga fakatuʻi mo e tau fakatunga motuʻa e fonua. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku ou fie lave atu ki ai naʻe fehuʻi mai masiʻi he uike kuo ʻosi ki ai. Ē? Fekauʻaki pea mo au mo ʻeku ngaahi lea he 80 tupu ʻo fai mai ki he 90 ʻo haʻu ai. Ke ʻa liliu ia. ʻI he fuo, ketoketoʻi, tamaʻi mata mo e faʻunga meʻa ʻoku ou talanoa ki ai. Feliuliuaki holo e fakaikiiki he uho, ka ko e foʻi meʻa ia ko ē naʻa ku taukaveʻi e temokalati, ʻi hono ngaahi ʻulungaanga tefito ʻi he Bill of Right, form of government, pea mo e land tenure system, pe ko e property right. Pea ʻoku ou taukaveʻi ʻene fekauʻaki mo e puleʻanga fakatuʻi pea ʻosi. Mo e faʻunga e fonua. ʻA ia pē ko ē ʻoku ʻi he konisitūtone te tau molomolo atu eni ke tau hanga ʻo fakaikiiki. Ka te u fakafoki atu Tonga. Ko ia. Palōfesa, ʻoku ou vakai foki ko ē ʻa e ngaahi tālanga he taimi ni mei he kamata foki e ngaahi kulupu ʻoku nau fai kemipeini ki Fale Alea. Kamata foki ʻenau, kamata ʻenau talatalanoa holo ke fakahoko ʻenau kemipeini, talanoa e niʻihi he ngaahi kolo, talanoa e niʻihi he social media mo e meʻa. ʻOku ou fakatokangaʻi hifo ʻoku kamata ke nau talanoa eni he konisitūtone. Mahuʻinga ke ʻilo he taha ʻoku kanititeiti ʻa e konisitūtone. Pea ʻoku ou fakakaukau hifo ki heʻeta polokalama ko e taʻu ni, naʻa ke fakahā mai foki ko e taʻu ni kuo ta tuku mavahe ia ke talanoa, ke ta talanoa he konisitūtone ke fakaikiiki, pea ko eni kuo ta lolotonga fononga pē ʻi he kaveinga ko ia. ʻOku ou tui ko e meʻa fakafiefia ia, ʻoku feʻunga tonu ʻa ʻeta aʻu mai ki he konisitūtone ke ta lelelele atu he taʻu ni, mo e teuteu ko ē fai e fili Fale Alea. Ka ko e ʻuhinga ko ʻeta taimi ē Palōfesa, ʻoku ou kole atu ke ke fakamāʻopoʻopo mai pē ʻi he konga ko ia ʻetau konisitūtone. Pea ka te ta toe hoko atu pē ai ke, pea mo ʻilo pē he kāinga, ko ʻeta kaveinga ko eni, kuo ke fokotuʻu ki he taʻu ni ko e konisitūtone. Pea ko ʻeta tātā pē eni he konisitūtone eni mo fakamatalaʻi mo hono fakaikiiki, pea toe fakaloloto pē he meʻa kotoa pē he konisitūtone, kae ʻoua leva ke ongoʻi kuo kakato, pea toki hoko leva ki ha foʻi kaveinga ʻe taha. Ka ke fakamāʻopoʻopo mai Palōfesa. Mālō Tonga, pea ʻoku ou fakamālō atu ki he houʻeiki mo hotau kāinga mou meʻa mai. Hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai kimuʻa Tonga. Ko ia. Ko ʻeku hanga ko ē ʻo analyze mo ʻeta talanoa, mo ʻeta tālanga, pea mo hotau kāinga mo e houʻeiki ʻoku meʻa mai. ʻOku ʻikai ke u ʻoatu ʻaku haku fiemaʻu ʻe taha ki he konisitūtone. Ko ia. Ē? Ko ia. Heʻikai pē, pea kapau ʻoku pehē ha taha ʻoku ou ʻoatu haku fiemaʻu, pea ke hanga ʻo fehuʻi mai mo lafo mai he taimi ko ē te u talanoa ai. ʻI heʻeta fononga ko ē. Talu ʻeku talanoa mai ko ʻeku talanoa he filosofia mo e hisitōlia e konisitūtone mo e lao pea ko ia pē. Ko ia. Talanoa pē ʻo e meʻa naʻe hoko, tau haʻu eni te tau ʻalu ki Tonga. Heʻikai pē te u ʻoatu haku fiemaʻu ke ne hanga ʻo toe fakapūlouʻi e ʻū meʻa naʻe hoko ʻi Tonga ʻo aʻu ki he liukava, ʻo aʻu ki hono fatu e konisitūtone ʻe Tupou ʻUluaki. ʻOku hala au he fiemaʻu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haku fiemaʻu. Ko ia. Pehē foki. Ko Siua ia ne hanga ia ʻo maluʻi ʻa e puleʻanga fakatuʻi mo e konisitūtone. Ko ia. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ou talanoa ai fakapolitikale ʻi ha faʻahinga mītia fakasōsiale pe ko e letiō. Ko ʻeku fakamatala ʻaku ia ki he faʻunga fakatemokalati ʻo e puleʻanga fakatuʻi. Pe ʻoku ke saiʻia koe ai pe ʻikai, ko e palopalema ia ʻaʻau, ko e palopalema ia ʻaʻaku. Ē? Ko ia. Ko hoku fatongia pē ia. Ka te u tala atu pē au ia, ʻū maumau ʻoku fai ʻe he kau feinga liliu ko e taʻemahino, ʻoku ʻikai ke mahino kia nautolu e temokalati mo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. ʻOsi fai talanoa ia ki he hisitōlia e temokalati ʻi Tonga, kuo hangē ha neveneve. Teʻeki ai ke talanoa ha taha ia ki he filosofia ʻo e temokalati. Teʻeki ai ke talanoa ha taha ia ki he ʻū meʻa lahi ki he temokalati, ʻa ē pē naʻa ku talanoa ki honau konga talu mei he 80 tupu pea tohi ai ʻeku ʻatikolo ʻo aʻu ki he ʻaho ni, pea ʻoku ou toe lele ai ʻeku vitiō. ʻOku ʻikai ke ha taha ia ʻi Tonga talanoa ki ai, he ʻoku ʻikai ke lava ha taha ia talanoa ki ai, fakaʻapaʻapa atu. Fakaʻapaʻapa atu. Ko e talanoa pē kapau ʻoku nau ʻilo ki ai. Ko e ʻuhinga ia taʻetalanoa ko e ʻikai ke ʻiloʻi. Ka ʻoku ou maʻemaʻekina au ʻi he ʻū talanoa temokalati mo e fokotuʻutuʻu ka ʻoku taʻemahino ʻa e fonua. Pea taʻemahino kinautolu ʻoku nau tataki he ʻoku ʻikai ke nau ʻilo. Ke nau ō mai pea mo honau ngaahi malaʻe, ko e hā e ngaahi malaʻe fakaako ʻoku nau ʻi ai, ʻo nau talanoa mai he foʻi meʻa ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau ʻilo ki ai, pea ʻoku ʻasi ia mei heʻenau talanoa, pea ʻoku ʻasi ia mei heʻenau anga fai, pea ʻoku ʻasi ia mei he 2010. Tonga, ko e hā e meʻa kau ka longo ai? Ko e hā e meʻa kau ka longo ai, ka tau sio ki he faʻahinga maumau ko eni ʻoku fai fonua mo e talanoa loi? ʻoku fai ʻe he kakai ko eni he taʻu ʻe fiha, ko ʻenau fiemaʻu pē ʻa e mafai pule. Ko ʻenau fiemaʻu pē ke liliu e mafai pule. ʻOku ʻikai ko ha palopalema ia kiate au e mafai pule. ʻOku ʻikai ke u fiemaʻu au ke liliu ha mafai pule. ʻOku ou fiemaʻu au ke u talanoa ke mahino e mafai pule. ʻOku ou fiemaʻu au ke u talanoa ke mahino e konisitūtone mo hono konga fakatemokalati, ʻa e puleʻanga fakatuʻi. Ko ia pē. Kapau ʻe toki ʻai mai kiate au ke u talanoa atu ke faʻu ha founga pule, te u faʻu atu ia, ʻe te mau ʻai atu ia mautolu, ko e pē mau ngāue ki. Ka ʻoku ʻikai ko e poini, ʻoku ʻikai ke mau fiemaʻu mautolu ke mau ʻoatu ha faʻunga pule, pea ʻoku ʻikai ke u fiemaʻu ia ʻe au ke ʻai. ʻO kapau ʻe fiemaʻu ʻe ʻoatu. Ē? Ka ko e talanoa ʻoku ta fai, ko e taʻemahino foki, ʻe taʻemahino pē ia. He kapau te u talanoa atu au ki he temokalati mo e puleʻanga fakatuʻi, ʻe tala mai ia ʻa eni kuo ʻosi ʻomai. Sio ange he meʻa ko ia. Tala mai leva ʻoku ou poupou au ki he tuʻi. Ke u poupou fēfē ki he tuʻi ʻoku ou talanoa atu e temokalati ʻaki. ʻOku ʻikai ke u poupou au ki ha tuʻi. ʻOku ʻikai ke u poupou au ki ha houʻeiki. ʻOku ou poupou au ki he faʻunga ʻe lelei ki he fonua. Pe ko fē faʻunga ko ia, ko e faʻunga ko ē kiate au, ko e faʻunga puleʻanga fakatuʻi, fakatemokalati. Ko e poupou, ko e faʻunga ia ʻoku mau talanoa atu ai. Ē? Pea ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki Tonga. Naʻe fai mai e fehuʻi kiate au ʻanenai he polokalama ʻa e 88.1 FM ki Tonga. Ko e fai mai e fehuʻi kiate au ki he tohi tangi. Ē? Pea ko ʻeku tali eni ki he fehuʻi ko ia. Ko e fehuʻi ʻoku fakafou mai ʻa Keno. Naʻa ku talaange, he kakai taʻemahino moʻoni ʻenau toutou fehuʻi mai ke ʻoua ʻe fai ha ʻai tohi tangi. ʻA e foʻi totonu to petition. Right to petition, or right for petition, ʻoku tohi mataʻāʻā he konisitūtone mo e lao ʻo e temokalati, mo e temokalati lepupelika, temokalati puleʻanga fakatuʻi. Ko e hā e ʻuhinga, ko e foʻi fakapōpula ia ka tala mai ʻe ha taha kia Lasike mo Lōtangi mo mautolu mau poupou ke ʻoua ʻave haʻamau tohi tangi, ʻoku fakakonisitūtone ʻave tohi tangi. ʻOku tapu ki he tuʻi mo e houʻeiki ke nau taʻofi ha ʻave ha tohi tangi he ko e fakapōpula. Naʻa tau taulingi toto ke ngofua ʻetau ʻave ʻetau tohi tangi. Ko e hā e meʻa ʻoku tala mai ai ke taʻofi? ʻOku ʻikai ko e taʻemahino fakapolitikale ʻoku lahilahi. ʻOku ʻikai ko e fepaki pē hoʻo fakakaukau mo Lasike pea ke tala mai ko ia ke tuku ʻene tohi tangi. Lolotonga ko ia ʻoku fakaʻatā e konisitūtone ke fai ʻene tohi tangi. ʻOku ou ui ia ʻe au ko e fakapōpula mo e foʻi fakapoʻuli. He ko e meʻa ia naʻe fakahoko he Magna Carta ʻi he senituli 13 ke fakaʻatā e petition, tohi tangi. Naʻe fakaʻatā ʻi Kalisi mo Loma, naʻe fakaʻatā ʻi onopōni ʻi Pilitānia, toe haʻu he English Bill of Rights. ʻOku tapu ki ha tuʻi, pe ko ha taha pē, pe ko ha houʻeiki, pe ko ha faifekau, pe ko ha tuʻi tapu ke ne taʻofi ha tohi tangi ha taha, he ko e foʻi fakapōpula ia ʻe Tonga. ʻAtā ki ha taha pe ki ha faʻahinga meʻa, ʻo aʻu ki ha meʻa ʻoku tapu taʻengata, pe tuʻu taʻengata ʻi he konisitūtone ʻoku kei ngofua pē ha taha ke ne ʻave ha tohi tangi. Ko e toki meʻa faʻiteliha ia ʻa e tuʻi mo e fakataha tokoni mo e Fale Alea mo e Kapineti ke fai ʻenau ʻā fakatū. ʻE te u fakafoki atu Tonga, mālō. ʻE, mālō ʻaupito, ʻe Palōfesa, ʻoku ou tui ko e lava ia ʻeta taimi ki he ʻaho ni. He ko e ʻuhinga he ko e kole pē foki hota ki he kāinga fanongo. Te ta toe foki mai pē ʻi he uike kahaʻu ʻo ta hoko atu pē ʻi he konisitūtone. Pea heʻikai ke toe tuku e talanoa ki he konisitūtone, ʻo ne talanoa pē ki he ʻosi. Ko e hohaʻa foki ia ʻe Palōfesa, ʻa e niʻihi ʻoku na muimui mai heʻeta polokalama he ʻaho ni. Ko e hohaʻa nautolu he ngaahi meʻa kehe pē ia, mei he kaveinga ko eni ʻoku ta talanoa ki ai. Ko e kiʻi niʻihi pē naʻa nau hohaʻa mai ko e hā ʻoku tukuakiʻi ai pē ʻa e Palēmia mālōlō ʻi he lao ʻe ono, ka ʻikai ke kau ai ʻa Tuʻivakanō. Ka ʻoku ou tui ko e fanga kiʻi meʻa ia ko ia ʻoku tuku atu pē te ta toki ʻai pē. Te u lave atu ki ai Tonga. Ko e faʻu mai ko ia naʻe faʻu ia he kau tangata, naʻe kau ai mo e kau minisitā, pea mo e kau tangata he puleʻanga ʻo Tuʻivakanō. Naʻa nau faʻu mai e foʻi lao ʻe ono. Naʻa nau taʻefiemālie ki he meʻa naʻe hoko he 2010 ki he foʻi liliu. Kau ai ʻa Clive Edwards. Ē? Ko ia naʻe minisitā. Ko ia naʻe minisitā lao, ko ia naʻa ne ʻenisiniaʻi mai foʻi lao ʻe ono. Ē? Ka ko Clive Edwards naʻe taʻefiemālie fakataha mo Samuela ʻAkilisi Pōhiva ki he foʻi liliu he 2010. Ē? Ko e hā e meʻa ʻoku tau talanoa ai ki he lao ʻe ono ko ia ʻa Samuela ʻAkilisi Pōhiva mo e PATOA, ʻa e puleʻanga ko ia. Ko e ʻuhinga he naʻe fakahū mai pē kau tama ko ē pea fai foʻi tuʻutuʻuni ki ai pea nau mapelu atu ki mui. Kae toe ʻomi e kau tama ko ē, ko ʻetau longoaʻa eni, mo ʻetau toe tālanga ai, ko nautolu naʻa nau ō mai ʻo ō mai ʻo holo e ʻū kolo, ē? Ke toe tekeʻi mai foʻi lao ʻe ono. Kae kehe ʻoku ou fakafoki atu Tonga, ē? Ko ia. Mālō ʻaupito, ko e Palōfesa, ʻoku ou tui ko e lava ia ʻeta polokalama ko ē ki he ʻaho ni, pea ʻoku maau mālie, pea ʻoku fakaʻofoʻofa pē ʻa e talanoa ia he ta hoko atu he konisitūtone. Pea ʻoku ta toe talanoa foki he fanga kiʻi fehuʻi ʻoku raise mai he kau fanongo. Ka toki ʻi ai pē ha fehuʻi ia ai te u vakai ki ai he ʻosi e polokalama, ʻoku mahuʻinga pea ʻoku felāveʻi mo ʻeta kaveinga, te u toki seni atu pē ia ke pē toki fehuʻi atu ia he ta polokalama ko ē uike kahaʻu. Ka ʻoku ou tui mahalo ko e kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke tokanga ki ai, ke fakaʻosi ʻaki pe ka ʻikai, pea te u toki fakaʻosi leva ʻeta polokalama. Fakamālō atu Tonga. Fakamālō ki he houʻeiki mo hotau kāinga, fakamālō kia kinautolu. Fiefia ʻaupito ia Tonga he fehuʻi pea mo e fifili ʻa e kakai. Ē? Pea ʻoua ʻe tuku hono ʻomai, ko e meʻa pē ia ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki. ʻOua ʻe tuku hono ʻomai, ʻoua ʻe tuku ʻetau tālanga mo ʻetau talanoa ki ai. Ē? Ko e fakapōpula ia ʻe Tonga ʻi he freedom of speech kapau ʻe taʻofi e fehuʻi ʻa e kakai, pea mo ʻenau fifili. ʻE ʻi ai pē ʻū fehuʻi ia, te u tala atu ʻe au ia, ʻe ʻikai te u tali ʻe au ia. Ka ʻoku ou tui ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha fehuʻi pehē te u taʻetali talu ʻeta polokalama, ʻoku ʻikai ke u manatuʻi. Ē? Pea mo ha fifili. He ko e, kapau te u taʻofi e fifili mo e fehuʻi ʻa e kakai tatau pē ʻoku fepaki pe ʻoku taʻefepaki mo e fakakaukau, pea kuo u ʻosi fakapōpula au ia he taimi ko ia. Pea kuo u hanga ʻe au ʻo fakafepakiʻi ʻa e freedom of speech ʻa e kakai. Kae fakafou mai he founga fakaʻapaʻapa. Fakafou mai he founga ʻoku taau. Pea mo e konisitūtone mo e lao, pea mo e moʻui fakaako. Ē? Kae kehe Tonga, mālō ʻaupito, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē mou meʻa mai. Mālō ʻaupito e Palōfesa, pea ko e ngata ia ʻetau polokalama, Tufunga Fonua ʻa Loʻau, ʻa ia ʻoku fakahoko atu pē mei heni ʻi he ʻaho Mōnite kotoa pē, pea mo e Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani, pea ʻoku ma fakamālō lahi atu e kāinga hoʻomou muimui mai, mo tau feʻao mai ʻi he polokalama ko eni, ʻi he houa mo e ngaahi miniti ko eni kuo tau situʻa mei ai. Ma fakaafeʻi atu pē ke mou toe meʻa mai pē ʻi he Mōnite, uike kahaʻu, ke tau hoko atu ai ʻetau polokalama ko ia Tufunga Fonua ʻa Loʻau, fika 29 ʻi he uike kahaʻu. Ka mou meʻa ā, tau toki felongoaki ʻi he uike kahaʻu. Mālō ʻaupito. Mālō Tonga. Fiu ke u feinga ke tuku noa ʻeku loto, he ko e koula mo e siliva kiate au. Lupe ʻoku ke ʻilo, tala mai ʻoku ke ʻilo, ʻoku lahi ʻeku fiemaʻu. Kuo u lotu ʻi he ʻaho mo e pō, kiate koe ʻoku ʻi hoku loto. Piti ʻeku mafua. Lupe, lupe, siʻi lupe. Na, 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 na. Lupe, lupe. Siriwe, siriwe, siriwe. ʻAi ke ʻilo, ʻai ke ʻilo, ʻeku mate ʻofa atu. Siʻeku pele, fakamālō atu hoʻomou meʻa mai ki heʻetau polokalama he ʻaho ni. Ko e kiʻi fakamanatu atu pē eni ia ʻa ʻetau polokalama ko ia ʻi he uike ni, hoko atu ko ē he uike ni, ʻa ia ko ʻapongipongi ʻe fakahoko, ʻi he Pulelulu ʻe fakahoko atu ai ʻetau polokalama Fatu Fonua Foʻou, ʻa ia ʻe fakahoko atu ia ʻi he pongipongi Pulelulu, taimi 10 pongipongi. Ko e taimi efiafi ke hoko ʻa e 5, ʻe fakahoko atu ai ʻetau polokalama ko ia ko e ʻIkale Vākai ʻi he ʻUnivēsi, ʻe fakahoko atu ia ʻi he taimi 5 efiafi Pulelulu. ʻA e taimi ʻa Nuʻusila eni ʻoku ou talanoa atu ai. Pea ko e Tuʻapulelulu leva ʻe fakahoko atu ai ʻa e polokalama hoko ʻa e 7 efiafi, ko e polokalama fakakomiunitī ia, Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Muli. Ko e toenga ʻetau ngaahi polokalama ko ia ki he uike ni, pea ʻoku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu hoʻomou kei kau mai heʻetau polokalama mo tau feʻao. Manatuʻi ange pē kau sponsor ko ia ʻoku nau tokoni mai ki he kautaha ni, ko e finance ko ē ko e South Pacific Loans, ʻoku fakamālō lahi atu kia Sitaleki Tupou pea mo e South Pacific Loans, ʻi he kei tokoni mai ki he polokalama ni, fakahoko atu e ngaahi polokalama ʻoku malava fakahoko atu mei heni. South Pacific Loans, ko e 0800 88 98 88. ʻIkai ke ngata ai, ka ko e kautaha ʻave uta ko ia ʻa e Tauʻatāina Freight, te ke lava ʻo ʻave ai hoʻo uta pea mei Nuʻusila ni ki Tonga, pea te ke lava ʻo ʻomai ai haʻo uta, ʻo aʻu ki ha meʻakai ʻaisi pea mei Tonga ki Nuʻusila ni. Piki pē hoʻo uta mei ha faʻahinga feituʻu pē ʻi Nuʻusila ni, ʻo fakafolau ai ki Tonga. ʻA ia ko e Tauʻatāina Freight ia, pea ʻikai ke ngata ai ko e kava maʻa pea kona ko ia ko e Nonekiti Kava Trading. Ko e kava ia ʻoku maʻa pea kona ʻaupito ki hono inu, te ke lava maʻu atu ia pea mei he Nonekiti Kava Trading, te ke lava fetuʻutaki ki ai, ʻoku ou tui ʻoku mei ʻosi ʻa e tuʻuaki ko eni hono faʻu, pea lava ke tā atu e ngaahi tuʻuaki ko eni ke mou mamata pē ki he taimi ʻoku tō ai e kava, taimi ʻoku nau hanga ai ʻo ʻomai ʻo fakamuʻomuʻa mai, pea toki lava ʻo fakahoko atu hono ngaohi, pea mo hono teuteuʻi, pea toki fakaefuefu, sivi, pea toki ʻomai ki muli ni ʻo fakatau atu ai. Te ke lava maʻu ia pea mei he kautaha ko eni, ko e Nonekiti Kava Trading. ʻI heʻene pehē leva, mahalo ko e ngaahi fanongonongo pē ia ʻoku ou manatuʻi he taimi ni ke lava ʻoatu, mālō ʻaupito, pea pehē foki ki he ngaahi, te kimoutolu ko ia ʻoku mou loto pē moutolu ke sponsor mai homou ngaahi polokalama, ʻoku kei ʻatā pē ʻa e kautaha ongoongo ni ke fakahoko ai haʻo polokalama. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke fakahoko haʻo polokalama mavahe pē ʻaʻau heni, ʻoku ʻatā ʻa e kautaha ni ke lava fakahoko hoʻo polokalama ko ia, te ke lava pē ʻo fetuʻutaki mai kiate au ke ta talanoa ki ai, sponsor pē koe hoʻo polokalama ke lava fakahoko atu pea mei heni. Mālō ʻaupito. DJ Bloody Four Remix. Sick with it.